ma hilikmani, obono boni khe ang tini le chomoni ni simi ani room jora tukha ma ang simi no sai mano. Hello everyone, lamsogo norokno haino hai ang tini kwtal vlog o. Tabuk ang hati khai phaichuk do. Tabuk bolte no kisa phai srapsa rest khaikha. Yang digi side o tamo jani aswk bokhorok saka kun saimanliya. Hinkhe ang to koyek din room o tongjakya, omo norok bo saimano ang bai songro thangwi tongwi kha. Koyek din hinkhe ang bai songro thana swkang bo kunu hati khai kwlangjakya. Tamoni khe obviously nosto wngwi thanai, loss khai kwlangwi bo. Omo khe ang nije no khai kwlangya. Hinkhe tini hinkhe ma khaikha ta, aske kwbangma kunu phano kwrwi kha, kunu phano kwrwi kha. Piyaj, moso, berma, kunu phano kwrwi kha, tini jotono ma pai bai suka. Aswk bwswk khaikha phunukma da. Eko naidi. Aswk bag kotorma tini ang hati khaikha. Tam tamo paitukha mang tang norokno phunuknai, tei bwswk khorsa wngkha bo nailainai chwng tini. Mane tuphuru tang kusu hilikeno ma tukha hwnkhe ba ang bo mane kusu khaikhe haino ma tongo. Tei ani mano bo phunuknani tini ani ma songkhe to ano sao bo bini khe aswk rang swbai, bagira bagira hinkhe tini hwnkha hinkhe omo ani mano bo proof. Hai diba? Let's go. Naidi ma hilikmani, obono boni khe ang tini le chomoni ni simi ani room jora tukha ma ang simi no sai mano. Mane chwng tini puja ang just lekhe no hati khailainai do. Hwnkhe tai ang norokno phunugwi thangnai, tai edit khai phuru ang price thepai rinai, norok calculate khai ano comment no sadi. Ang tabuk nije calculate khai manglak. Ani maths rok aswk, ang maths rok aswk expert ya, kisa weak tongo. Puila no oro tongo alu, piyaj, tai rusun. Kisa kwlaijak o, bag o kwlaijak tongo piyaj rok. Hinkhe oboni price hwnkha hinkhe jotono oro 20 taka, 20 taka, 20 taka nakha do ang. Hinkhe total oro 60 taka wngkha. 60 taka. Calculate khaidi guys. Ang saimana nangano ang bwswk khorso khaikha tini nokni comment nai. Okay. Apai khe omo buthua dalok. Uf, ang buthua dalok aswk khe chana muchungo, ani favorite se do obo. Ang thok sugo agi ang oko para rogo tongphuru hwnkha hinkhe sini ang nodi tong bwle na, ang nodi kinar rogo hwnkha hinkhe buthua dalok rok kwbangma mano do. Hwnkhe ang kholwi naharo. Oboni price hwnkhe 20. 60, 70, 80 taka dongwi sipagira kharo. Apai khe moso. Moso no sai chano kom wngjak kha. O jaga o 30 taka ni moso. Aswk khe moso dam wngkha 30 taka bo. O ye, omo hwnkhe tini ni main mui. Tok yathek bai bini bukur. Thik no tok yathek bukur rok saka hinkhe yathek rok sao do, ani nijer ni bo sao do. Haiphano ang mase balok suka hinwi tini khe paitwi khaikha oro 50 rupees ni. Kom da. Haiphano sayung sanani 50 taka phano onek si. Tai hwnkhe ko sosa, sosa 500 nakha ang. Sosa bwswk se hinkha mo. 30 taka da, 40 taka box thangkha le. Do to 30 taka rom lai se mano sosa no. Apai khe tomato bo paijak. Tomato bo 30 taka ni no wngkha na. Omo hwnkhe motor, motor oro 20 taka ni. Omo khe bangti kwrwi wngwi se ang ma paisi. Omo khe berma 40 taka ni. Oro berma rok se hamya phano ma paikha. Tamni hinkhe nogo thangkhe balok suka bwla. Tei omo hwnkhe broccoli. Omo hwnkhe 30 rupees, omo 35 ni 30 khe ridi hinwi sajagwi 30 khe rikha. Tai hinkhe obo hinkhe to Colgate tai lotion tongo, hinkhe tai saban tongo. Ani oro mungsa kwrwi kha, hinkhe mungsa kwrwi kha, Colgate pontok kwrwi kha, uansuk kha. Puspok kha mo tini, muitu manwi rikha hotat sake. O jaga o thangkha 100 taka, lotion 60 taka, saban 20 taka, Colgate 10 taka. Hwnkhe tei omo hwnkha hwnkhe wngkha do, tamnai aboni mung maya ang, o chana rok, tai tam tam rok khe phunukgano ang. Eko amtwi hai khe chana rok, amtwi rok khe phalo, hwnkhe amo puja nai, puja nana naio do. Mane bo thokjago ta bo nana naio, hwnkhe ang bo kisa try khai naigena, emne ang agi bo masa jak no omo. Hwnkhe o dugan ni khe chajakya kho ta, hwnkhe ang bo tini khe paitwi hai khe o dugan ni. Omo khe 10 taka. Ang jotoni price sabai khna bwle na. Thangkha na kusu, ang bo hisab khaijakya. Norokno hisab khai salai sidi. Bwdwi tongbai kha. Sosa rok, piyaj rok, o tomato rok kwlai baijak. Nukha le bwswk bang sailap kwrwi. Tago omo chagrana. नाम नहीं पता, but अच्छा लगता है। Norok bung man, oboni mung tamo, omono tamo hinjak sai mankha, ano comment khe salai di do. Ang to sanai obono bar moja. मेरे लिए तो ये bar moja है, bar moja। Not bad. 2000 years later. Mai mui songmang songmang 10ta bajiwi thangkha, tok bukur songnani to time nango, saimano omo jotono. Khe tam tam mui songkha ang nongno phunukgani, duita muino songo ang tei matro. Phung kaham norok jotono, phungo chini parcel duita receive khaima paikha, abo khe mai chana bagwi asukha, buthua dalok simi songna sio, tei hinkhe miya horni mui. Parcel unboxing khailaigana. Ek logi no ang order khaimani, tophano tang alada alada khe sokoi sido. Yang same date no. Kuch bhi. Naika kuch bhi. First omo khainai, o sitra no. ये दिल आशिकाना, ये दिल। Oh. Omo tabuk kisa trending choliwi tongo do, Instagram rogo ang kusu nukha ta, hwnkhe ang bo nai naimani bomtwi hai hinwi. इतनी खुशी। Omo hwnkhe compact. Wow, nice. O compact ano puila bai chikon si rio do, bai chikon rio ta ano hwnkha hwnkhe. Aphuru simi ang obo hamjak sukha. Hwnkhe amo kaisa pai thangkha, aboni bagwi ang order khaina kha tabuk hwnkhe. Obono ang bwdai hai sokpaino, bwdai sokpaino hwnwi wanai tongmani. Try khainai gana. Sabla saya wngya hai da. The color. So, and blush and juicy. Obo joto jaga no use khai mano do. Oro bo. Tei oro bo. Khwswi bo phula phulma hai khwswi phuliya. Wow. इतना ही। Meanwhile. So, tabuk hwnkhe bai songori sogwi tongphai jao kha. Nok sai mano, tam bagwi sogwi jao kha. Ani bai khasong pailaiya pho, abo bagwi bo chwngno nangjago. Hwnkhe bini mwnai rok tin jona no tini phainai, bai kot, bai chikon rok sokpaijak, hwnkhe ang bo phaijak. Tai bai kohina bo phai tongo, mane phainai tabuk bo. Hwnkhe tabuk wak bahan ma songnai ang hwnkhe, wak bahan twi haijak kumui chikon. Hwnkhe omo ano songdi hin dagi laio. O mane paisa dene wali mane rang nake bodo tunai khe kumui chikon. Uff. Hwnkhe omo tabuk ang ma songnai. Tai jamo. Ani bai song, mai mui song rwngya do, kubui kok. Mai mui song rwngya bo. Ang bagwi ano ma song ri lai ko. Ang bagwi ko mo wak bahan tak songnai. Hai ke dang ano ma, ano songna nang ba na, bai rok tong tong, tei songna rwngya no kwlai kha bele, mwnai no ma song rio hwnkhe he da. Bo hwnkhe bo chaya hani songya, bai hwnkhe. Hwnkhe bai chikon hwnkhe bo saichung mangso se songya ko po. Bo saichung simi mangso songya ko bo, tok bahan rok songjak mangso hwnkhe bo saichung songya ko bo bai chikon hwnkhe. Aboni bagwi. Hwnkhe thok bai songnai mosteng khaina hwn tongmani, mosteng khailiya, thok bai songwi risi. Let's see. Dikhaibai khe omo jotono suya koi thaske masala rokbo. Yang bo songmani rok ma phunuknai kisa. Omo khe dal. Tomato dal. Omo khe? Omo aipre ni bagwi, omo hwnkhe berma bwtwi. Omo khe baja khainai aipre ni bagwi, omo bai ni bagwi bo baja tongo iko. Bo to wak bahan chaya bla. Hwnkhe tok bahan songna hwnwi twi haikha do pathor, fridge o tonwi pathor chai thangkha. Omo se longkha hwnkhe borok chai thangkha ta, olo hwnkhe songliya pubo, kwbangma mui wngjakha. Dibor ni mui rok bo tongbai khobla o jaga rogo. Tam tam rok, omo rok tamo. Berem bwtwi mulai. Berem bwtwi rok tongbai khobla. Eya tam sa. Methi. Omo le kumui bagwi se khna na. Tin bagwi bo. Abo khorok bai bada. Ba, mui kwbangma. Am bagwi no songliya. Amtwi nongo mui podre pod hwnkha hwnkhe amtwi nongo do bom sanai bom saya hwnkhe jesa bara nongwi thang piru. Hwnkhe omo paiya kho, omo paibai kha hwnkhe ani obo songnai da. Kwran khe chana hanai aswk bwtwi riliya, bwtwi kom kheno riwi ranwi sinai. Yango alu, yango khe aipre bagwi abaja. Yes, ani mui mun paibai kha. Kwran khaidi saka bo kwran no khairi kha ta. Taste khainani mui. Eh, kaisa kok saka na. Kumui chikon khe sao mosdeng khaidi. Kum bai chikon khe sao thok bai songdi hinai. Hingke borok kani compromise khaikha, hingke thok bai songkha. Best. Oh. Kumui ni bagwi omo hwnkhe. Kumui ni sori hamya bo tak phano. Kebo thok gwnang mui rok bo masa kharma singsa. Berma gwnang, moso gwnang rok rukjak mangsa malai tong sio. Khe amtwi no, ani life amtwi no choli tongo tabuk. Tangno mai chai hai drop ang bo. Miya bai koina phaina hwnmani bo phailiya wngwi thangkha. Amo miya bo ang vlog continue khaijakliya. Khe ani o vlog taske nang pai rw sio ano. Bahai nangjakha ano comment khe sanani ta pokdi. Bye. Bin shoot nai di ba nwng?